Mwancho muligiriria nani kolinde daga koletera mugano ko ruchinsa mechiga chia Mutonyoni ekende kenyoroke gotoka ime ya Masimba Ward nyali bali Masaba constituency county ya Kisii nelia kabiri mokondra kintenene gaiga asegeite kiga kebaso asomochi bwo mugaka oiga ose oigo nyagosira kurukobadia osirete chinsa mochiri chia Nakuru nande boigole senkendu mali chinsa mochia Nakuru mubiro yo biroro aseka kimiti nyirigeretie 5 tokoreto mugano gaiga sibali banyoroche tokaire situation ngakimwako ya betka gusiraga chinse mochia Nakuru ebili abereke gusinya oyo asabange baligeretie asemetandao bakaranga abantu benkeiga baenegetinga bono kiasinyire tiga bae ni mugako oyo asensemo osase form ye litoke abanda bange babere bako kwana igoringaniria bange babere bako libwatia naboiga baraia bange babere bagosoime asokuboria magana igasobwa gari gotakomanyege ntikinga kikere asengincho magana buna igana yago kuno mugusi asenchira engare kegima bono eneri tkolinde nkoira nagaiga asengincho koroto tamangana iga ntulgo takatua korage into twatigeranchera gotakatole kubwati litorenga amangana iga ngayago korera goika elio badia ale twaini gwasenke yao nande ni bote liboli nkobolia sabarai baito especially abarai bonsi bagusi chinsemo chinde chionsi omonto ekarago bantu togochora barai igente gitangani togochora barai batokonye garo muchando buno biga koba abarai bagocha bosio elio bakonya abantu na barabo bayigubiyanga abantu bali baba bachorete kuba represent bare senchira ere engale kima abarai yondi bwensi ora ikero murai yondi bwensi yondi gereti agaiga tochakira no enkuru wasaiga kurwa se wodiga omo MCA kutubwati no mujumbe abantu bali mu kuligina no burai bono tochigosoa abantu binte bingi kigima elio tumanye koranchira kitokonya NK ndeto soma iga manye update ngaiba ikere kurwenga kielia na inchini bwatabira tatoiga elitwa soime tumanyenga ngayiba ikere situation ngakiere obadia nkore twara saiga gose ngakiekoba nanchire nso ego chimaiga elio tukwane na banyakenyorondo chibaraso bonge gaiga tumanyenga wikiraiga nkibabugate na wikiraiga a condition gose situation ngakire makna itinkoro kuna otole gaiga amba kwane aiga yamole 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 kabisa yamole kabisa Venga, karibu mara. Yaman. Bangina biamole? Yaman. Mancho muligere buna bona soira saiga tiga tukwane nabanyakenyora baiga. Elio tomanyenga ngakia condition ya saigere. Elio torukuru asaiga litkulia lero torenga badia nkole tuora saiga gose nabego tigara kabanga ba mwenetia sense mobuna alitoke. Tochiandare. Mancho muligere buna bona muligere tipo tuyane gaiga. Buna nakwaniria abana kenyora baiga bale chinseme chiga senchire mogose ende singincho kwane king omwana obo omwana bumuchioiga obadia oletiruna kweni gwase omochioiga ene familia rebosiane familia iga yaberege ko twara mariga mange asobotkuno mugasoko beragaiga ne baba enetio mu anobo sense mo buna ba mwenetie nasingincho bororo lakini no baregaiga nabakwandi nande ne batora samabe biamole Yaman. Alright, bono nanachitega nabo igotogacha gaiga singincho kwani kianga mo obadia nkole twale gaiga timaiti sofa umwalimu nae ole bune representative nabo gotoeresa sofa ngikia berege kogenderera asingincho ntoligo tiga bakatwaro totire elitorenchiraki obadia akole twasaiga karibu sana mwalimu nabo gotiye bantunga kyokurukwa ase bali batarocho mugano mutangani nabo igo otoye update wekiraiga ngayitole koene kinga ekiga kionsi kiabeira asenchera erengia karibu sana Pia mwana moralia atora senke yiga bade bwate abakongu nganchere kwa niaba yaba minto bonsi pina into tobakwani nga abaralia mora sibusiwe itu biamole biamona yiga nande karibu asenke yiga itangane kabisa njino mwalimu Henry Ondieki Osemuchiro yotore stirienka yoyo minto obadia mokwa obwogo uyukole ngana mona intwe twakorta matanga ye asenjera yoko ritoke itikuria Jumaine ya era igo ikira rero ne wiki ya motu akorire
tiangeli bageri gali tangani mbakire unabararia ngambu yamone kiagera gisainga ne yasogete ngobadia twamoende yasinja yeri toki unabararia mwaire libagali gia asogo tare nkeya iga na kumanyanga ngikiagerete tukagira step yoko eri toke kobaye kwa niaba yo minto badia igo kwa niaba ya minto bonsi CEP we want to thank the media for having taken up this matter aende kurwelio na bantu kwira abantu ba minto nga kuna gusuka turake nganjira asenjira yo bwenge itangani ndakira abantu bonsi CEP bo wancho kuyangambu yamone kiagera yesaba iwete ngane yiga abantu abange without mentioning batu akere gisimi ba twaliro kuganikolinga yaya yarakababuya Obadia na baka ni wasenkeye iga na ba rokiri chinjira chingiya bara support ya sengencho yogosira akwani uko Obadia una ba mitu ba manyeti twegeta kwa ni Obadia ikiagere bill ya 1312 ya taberte gasien kongu etare konyarekana ko nganchire ntebenga kurweli kitariki kurujumatane ya eta gocha iga na abantu bana utobori ngakitako katoa niyo yo mintu ngajeli tanga ndara appreciate abakubwate kiagera batenenda mone familia yiga asokora Obadia ngo ni wali yes abatanga ni pingo chakera nganchire chakere amashabiki aito asi nyumba chetu chibora chionsi chagusi kiagera batu akere isemi twachakira ogosangereria naso gusangere kuna batatu manya ba minto shiringi ya mokorwa shiringi kiri okoru ibere shiringi kiri okoru 50 shiringi kiri okoru chinde chionsi vuna chigo yitrase namba yane kiara to abaite namba yongo chitoma soburaria cyatangazwa oikira rero murario mnaturayiga tigamba appreciate kiagera amashabiki achangire oikira rero shiringi 1042 igabara limwesi pi na mashabiki ase mwabeta na bangite kubakira ngambu yake toka changa kiara ni madenga saa 11 ngombe tora senge jogo changa egatora Obadia ani wasenkeye iga iko kwa niaba ye family na ba minto amashabiki naba kusiya swese twabeta na bantu goodwill twabaira ne ngambu yamone kiagera ebesa ino negente goswa ande gocha gokonya ase akoine yo minto yaman otani abo moraria na boko nganchiregere mention a few wa soiria soka boka senge chokorange familia yiga yanyorire nchira ekorentro yo mwabo Obadia igera bamoeni itangani kabisa. Let me appreciate our governor, His Excellency Simbarat otene ne familia kiagera as I speak family ne bwate shilingi 1100 kurwa soyo minto governor Simbarat na gaba minto bwate bana ngombu ya mono kiagera governor already ngambu ya Obadia aruwa senye mocho na akuru alendo asenkeje iga 1100 chao mheshimiwa governor no chire amone familia yiga and on behalf of the entire family na wote tokotebanga umugavana tunashukuru sana kiagera kwa oroki ogotenda mone familia yiga na gwetani abo mugavana kiagera tara mone Obadia we still continue asking kanya saga go sesenia na endoga gotenda familia yiga until that time that Obadia is laid to rest go mugavana tunashukuru sana ili akabere nganchere again from the county government to appreciate your minto mheshimiwa Jacob Bagaka uno mheshimiwa also tiangeli bageri ga kwa niaba ndestiri ya family na tuensi asobwamo to appreciate kiagera also you have stood with this family kiagera as I speak already we have you are 20,000 with us teba ngambu ya bame igo mheshimiwa Bagaka wherever you are family yiga na bege ntego tambwa nga you have stood with this family and we continue to play with you that you continue standing with us until again that very day that our brother will be laid to rest. Kwetani abo moraria na abange batwari okanye kuya gokorango Obadia anyway. Itanga ni dara appreciate yo minto ora the area MCA Honorable Bausi Mairura. Ikiagera kerengane ya sogete he was the first person to call. Katwa keresimi akamaya itu agendereire na ende mwakire mbuye kiagera na ene kero abarari mwamurigia he was able to be found and he was able to give his sentiments on air. Na hata getego tena mona intwe ne familia yekoranga Obadia anyway igo mushimi wito Boss Mairura na aya sote twakirenga mbuya na ari tokoboringa ikiagera mo chando yo kira lituke bili una accumulate if possible we move with the speed egetorengo yo minto Obadia orusi wasomo chorio na akuru alentura senge yase oko anyway igo munda gutwa kwana komo abura gwa kwana ba minta sembeo ngangu mumoga nteko na kurigeria mangana ya iga
ntu twari ko buri mune family tigango nyasaye wanje agenda sobwango egere tujakora sobwango wetera no kugani kuri kora sabantu nga Obadia anyaka bagakoeniwa abaiko muraria nabote gutambua yo minto aspiring governor Mheshimiwa Ezekiel Machogu ekiagera behind the tent is doing something esenga jibora ketaje to the light nabote kumuli Mheshimiwa Machogu nabote tagete munakwaro kisaidi zinga no tokonya korango Obadia orentiwe na kwariwa senke yiga tetokobori nga Mheshimiwa Ezekiel terane familia yiga na biribyo tutakora kiagera bude family ngo batura budete nga Mheshimiwa Machogu na tatakonye familia yiga our request is Mheshimiwa Machogu terane familia yiga and if possible osaba waitu kiara no chumaine yare konyarekana a bill ili rasmocheri kiagera Mheshimiwa we have trust we have that confidence in you kera wate bingo gukora igo gukora ndi boikirani ni maite you are in communication no Mheshimiwa ito asomo chona akuru Mheshimiwa Arama na abasani bawo na abande twara ko request that if possible ekiagera as I speak to the members of the public with the 120,000 imbwat na ichitekada it is manageable go Mheshimiwa Ezekiel na abasani bawo na abatosi bo wanchokuya yare ko nyarekana nange bill yeye otwaye ko yekora rero egere go ikira Friday possible tayari twani ndio Obadia egere request that we are putting across to our Mheshimiwa Ezekiel is continue start with this family and if possible tigo muchando yetu kora asobwango ya kabere abatete ko kana Isaka na ngare utambua Mheshimiwa kiagara kato bato muchango na ya quantity Mheshimiwa Manduku he stood with us na ndena manyeti abantu bonsi asembeo nga Mheshimiwa Manduku yatakojera ikire na henda batete ko tebango Mheshimiwa Manduku kiagara ko kaninkoro bado ngo Obadia atarainiwa igabantu baratwara morembe handa batoko kuboringa mu Mheshimiwa ogutugambira sinyari bari masabe yiga nabagisangi bawo nabasani bawo bonse nabantu bo wanchokuya our plea is that you become obosio egera abande bakoye chinkuru egera murobelio yebo Obadia nyaka bakoera kwa Mheshimiwa Manduku tunatambua kazi yako tunaomba kwamba kama familia endelea kusimama na hii familia na ikiwezekana maombi yetu ni kwamba ikiwezekana tumalize asobwango mono korango Obadia otimokira asomorembe na abo nata yo moraria abanke batokonyire gweterase gutwakira gisime batese ngenjo twajoli bageri gakomanya ngaitwa ikere igoro toto kwataba mune family kibastu atwarire asama wakaito mune family igoto bwate shilingi 1116 njira kieye 1100 cyo Mheshimiwa Governor Simbarat 2020 cyo Mheshimiwa Jacob Bagaka that's 120,000 and we have also received 40,000 kurwa sama shabik so totaling 160,000 wikira igoronto tukumanya ba minto wikira igora kera to kobolia emochera so yo minto Obadia bekire the bill by yesterday was at 330,000 igoto akonyora ya the remaining figure although to akanira mangana ye bill aere then we think of mangana logistics jabario igabanta baito mwensi pia samotekerete na ndo kobolia sama bo wancha na mbali bege sama orake tuko na jinsa ikomi gato jako kuchanga gato chanke kero monterwe ngatwe a time frame if possible ya 24 hours that we bring this matter to rest ikere kero yo manyo libaka kiria wategeke asire egeto kore okomoino Obadia egera abagakawa benkeye igana bangina na 20 kero yo manyo libaga agende gore shuguriende kiagera economy neganete twese baba usika asokora nga economy yagendereire kwangera siringa nobwate 1,100 kurwa se Governor Simbarat mbiamo naboigo batwara 20,000 kurwa se Jacob Bagaka naboigo amashabiki yechi radio au Amerika uchanga 40,000 na ngapi 42 boigo nkweresa nga omubunge engakiri na chitaiga ande kwangera omubunge na rutiri bukomi naboigo umu MCA boss marati maitinga ere muchango yangaki financial money buna nairesa Mheshimiwa na kwara mwananchi na ende Mheshimiwa na kwa na sembeo abateba nga na tekorango Obadia eniwe igo na bwate nchira yaye akora kero kende nabagisangi baye irio yonda mabolie if possible that he gets back to me again again he updates me to what level I care
mwanchi murigereria gosoa yo tegerete chinse chiga yesa twarwita iga twakorera ngechu kibere twabeire tokobwatia sana ringane riga Obadia asenginju nduchiti gotiga ekero twarwete iga that is why nande tuiranire asenginju gotaka koroto tanga ito ikeire ensemo ya nyagitari buna yaberege ku update bill echibese chiga buna chikiriga bono gwate bagavana urule 100,000 na boigo abarai pledge chiga nga kichikurwegwa na ekero chikurwegwa mbwa ngoki chikoba actualized asomotegereria ito eria manyanga ki binte biga biko abantu bagukwana ubwange kibore elio tonyare komanyanga njereki Obadia akoretu gochasaye abantu tabanga muna chibasa cha governor muna chinyora rero na cha update asa abantu bose bachia nyorire nga wikira rero iga family ne bwateri pu 100 cha governor rero iga wikira rero iga twaje chibasa cha Jacob Bagaka shilingi 20,000 ando twamanyiri abantu bonse nga echi chasoire ase amaboko ye family chibasa cha mashabiki etogenda gochichanga togenda gochichanga wetere na mbere twarwete asito gutuma chibasa 20 pia so bwamo bono kubori kwane ngoringa yare konyarekana toba benga ntwagenda bwangaki ege tuka banyane twana time frame ege torenga ege ndengiri kubente koera ege ntogenda kuchanga oro through ne bire kuna accumulate only to find chitwa sangiriri still tichira sana kende so my request na beka cross asekero ya mongelinga unebe sere gocha we keep members updated puna bana sama shabik bamanyete puna tokokora unebe sego swaiga ego tri account yane I forward the name egera yaso mukuru no moraria egena na ero manyanga ebesa na atomire yabe received yatangasirwe abo members babe updated probona komanyiri we are at 42,000 and by the end of the day still komanyiri members of the public where we shall be by then jengo nyakubolinde ngabara itogochora ege kerenge kenene kere bintu byato sinyire basoime eliba konya lingana buneliga abarai montegerete chinse chigana ande bali mokonyore clip ikiga ingana buneliga sometimes ndibwene tiko twara none mechango asenge nchomoro ekerori aletru ase oborabu nintake kubwati sana elimanya ngano ena abaiga bateire nga nkobeka bali chi pledge ngakibabekire nanto tangasira abantu nga ekena kigia koleru gwikiraiga omwalimu nintake on update kirengaki elitobo tumanyanga mangana ataera wiki Obadia atarakoraki ataraletu ase enke iga eri aeniwe na into nalito gwakira barai tochorete gusabara bali bagutura na barai bali bonsi baro ngambiye mono ekero bagokora lingana lia korekana iko sofa obwata chibasa chikoro ku 160 something thousand bade birigere 330 by yesterday aboko beke namba yago yesimi asa mashabiki anda ali ataranyora enamba yago elianya ale kogenda go support na boigo tobeka barai bonse accountable asenge nchomonto goikange chinga kibwate mechando neronki nero musani nabo ntuta etabara ibaito baba basani baito asenge nchona butochorete batokonye teko babyeyo nabo okay byabona moralia ana ndo tayabanga ona kwa mbori namba na yatokurukia tumeke namba yemo asogo sangererio koiga tara yero namba tayabanda ba minto bonsi pinga taria mashabiki okabago changa ikira kugani koro paka into family members na kero yo amwe wethe sauti ya iga stira tokanda gutuma chibese chiga ase nambe kubwatia egatara Obadia orentirwe nambere 0727537591 Henry Ondieki Mochiro ana bonda yirole kiagera mashabingo raboli barenge nambe go somwa sobwango ande mbori abararinga kera mocho yesoma nande chiza chinde mwaye soma ngora ekera banyora chinga kichoko likanse 0727537591 abuki watoberi chibesa araro no to gosangira so bwamo to update ekera chatu asisi asemero buli Obadia byaono morali biamono chinsemo chia Nakuru una tuate baiga mwanchi murigereria tuate makubwatia elitore bill ya nyagitari ngakia koba mwaka ntete ndara kira kinkara staiga ngakire oyole chinsemo chia Nakuru atwerese kuri nyagitari nkia maite sofa namba yesi mnaboko nyanga elio
tumwakire iga live muburi abira tatu bantu babiri bakuburia iritorera nchira ki tokonyora obwene bwae kuruchinse muchiri cyana kuruna bukumbekire namba yae mwancho muligire kare togende tunyo kubwatia mangana iga nandu murayo ndi wansi ndigereti tiga tuteme nchire nde yonsi twene kinga Obadia oleturu abarai morororo mokonye nandi bono esoko konyo kuiga tali okunya kuburukana nokoba open wose wanting out of goodwill tali siasa is out of goodwill tole to Obadia gaiga kimura wisikonde bwensi oligereti ringane liga tiga torenchera ki tokole to Obadia asenke ekarogo pledge osekaroro chingana bubwate uwezo yo kuona nabantu gete elito konya sai tobeka mangana iga arabu elio Obadia aletu asaiga elito moeni asenchera yo nande no tura pako moelio toru credits asibali bago tokonya nabo iga asibali batali go tokonya tutebe mwato tebeti nande motokonye osenga kira ba alright ekarante bukonya kumwakira ga igatali kubwato mwalimu timatiko sena bwate yao wese kumwakira timatiko sena bwate namba yao elimo boli abira tatu igoro ya kire kubwata hello biyole biyamano nchenkro kwa Magnite koruga iga kisi enda senka yomo gako Obadia uyo beire ka gusirera chinsa mochia Nakuru nande bunango kwa iga etole on air ochia se ebitaseni au elikwene kinga konyora tole amangana kuru Nakuru sinchitote bunga nae ora uchinsa mochia Nakuru maete kigendreto asamalitanga kikoro kumebi nabogote y'abantu baito eliba koigwe nabo iga banya Kenya rumbalega iga litomanya aya ningo nabo igo situation ya Nakuru ngakiere yego kujara edi yes one Nakuru nabere twarate mire ko fight jara edi nga kiole related no Obadia moko yoe on tote ya Nakuru situation kiero one Nakuru twarate mire ko fight oba fight mangana kunya kitari yes wega toka kora na era bona ke kaya moncheri epiri nera ikire sofa pa yesterday eto ke topa ke ni titwale ke tinga bono tokorre wakana 330 Obadia namba betega kuruara asingincho nayo ragu nande abange karona alinga alitangani mba maite byanga ki Obadia ruwalete nabo igo gocha ko gosira kwa no tote ya supu ngo ngaki alenga iga ruwalete kanza yenda ene ra ruwalete bona ke to kitoko bwati at end of the day Obadia unera ya mo italian era kinara beta dimidend for some time are akaba on and off we are run and there are women okay ona siru atito kosire ngakia beteka kurwali ungai ngakia beteka wakanirwe bill chiseme chenye gitari initially ya kutumika sha lakini kaka exhausted yo mongi noe sasa ingine chiba siaka no cash yes ingine mo asimu atumo sa temo isa tumete katika age exhausted bon ya yo kwera bono kwa ya eri da bono ta nyara kona chanani akira gusire bill ile ngaya alinga ya renge 500 and 25000 kurwago mukamoira senkendu eka accumulate ikachiba sairenga asengende ga accumulate yawe accumulate na weka karibu rumia lakini bono ndiri twa na teme toka kama na barabo bagachikei kera ndo akanite 100 yes tokango twabaro mo bende bagachibuka bakabamba atwa one kera twachiko roji machi toro ende kwende igoro yes levante tiono tokanite kitati ebile igaya nyagitari karona kwante no mwalimu Henry nando yo gotegerete buna to kwana iga nande timu abete mu gwakana ngakiero ya nyarite gwakanwa okay njere to kambete njere to akarete tiga kanu na to akanete njere gite enjere yibono maybe esobwa sio kusinge bono tora sembeo na baraimba ro batete ko konya situation ye iga bande babere bakubolinga echichiro chinga kichia kanetu maybe ekaro kuligereri nga sha ya very exhausted mwakorire bili ya nyagitari nga kichiro chichia bete kuwakanwa chia kanetu ni cash njere chia maita wanda abasani mbale tunatumegete yes karona ba kalta monto nya kol monto nga wakana wano no wano bo tenga wose ndo kana chichia lengo ndo kana chi wate chikash
Ina ko na sari mange tukiama na kingwa kane wakirire. Yobono ebe ku ase recording na basani gwatumegete bagakana. Na tumita basani dibi na tumita basani. Abasani nabakana 1500 echiga. Yobono echiamo cheri ekaro chiasinya mugakwa mirororo. Kwa mirabwe. Aliko iranetie amangana gochanka bono. Bana. Ngo ba requested bate megwakana echiamo cheri. Mbale konya bono mete ikere mon ejiba konya tawaika. Mbale konya to mota konya kire gento bor. Konya sa konya to mo dena ane kwa konya ngo ane konya kenane. Igo madeni tayo sitayo mwaru sitibesa gento nkyo moneti na basani bago bakanete bi. Asani wa ninja na ambina bara. Yes. To kara na to kare tere habanya gitari abandi. Okay. Kwa na kwanta na bara. So far igo wata bago atemre kwa nenya gitari aron kibago wate. Ewate abone jito to kana 3000. Pato ewato kabero mo irwaka gusi. Information ere ronga mwatema kukwana nomo eshimiwa arama oyoro mobongo Nakuru nabo igo omoske macho gukuruga iga ngaba billion nyagitari be web information eno nyibwate etinje bwatia igo kende bune kinkeyo so far kende nkeyo nyorge karoti ngoma kiare nja monyere tina tebi buno na Nakuru bangana itara wikira igo ya tende igo ayo eno ne ruma store nyigwa enjo monto ngakire simio mongara kino tali pato farama agambo tende achito kakara roche ase kwirende interior ni rai akagenda orende yenene wakabuli kwirende na kiere atereseru akanyori namba ya nora kangakire simi enga mweleza na kiera agateba rende ngo shughulika bale bono sofa mbara shughulika lakini utali aramu akurugosema makana umuntu atomete ya ngakire simura ngakire simi lakini bona rende mbara shughulika kende atetenga ngo shughulika okay bona tingo manyarene ebuna oyo uri Nakuru gwatemire korigia umusikara amasinje no mugusi maybe anyari gokonya sinchirende na igwetenga abantu bare bamurigeti bono nje nawe nakumurigira agona tebiri mo chire korigi kuno ande nale ko komake plan yo kumurigi bono on the record wikiraiga nkyo bwate information kyo bwate somo gusia wategerete nabantu bonsi bali bagotegerete ase chinse chiga nkyo oratebe condition ya amangana yo badia wikira chinse chiga gerabona ndo na makongu pado kiara anyore pado ndoranya go kiri pire rende go sera stina bare na ba kongete kiara simetri kira kiriat rende mo bero satiriswe na kwanete no mwalimu na no ale iga situation kurwa se ground ne linga mokao badia tali gukwanike andons lakini gwateringa ekadi ya moka nja tumegete usiano kiere no mongino yes mongino yora temire sana usiano tingo manyamo na kirende maitenga kulengera na maite bidakole ne bingo temire igo kati yago no mongino mogendete gushirikiana sa mangana yo gotema gotema to done kermo kwa kuruara ya bengino ngakire simi onte nga gama na remo bese takire ngani gatwa kana twale go saki bese na runge na ero runge bono mongino yengo tema ro temire sa tembe como shukira bono ai bono buna einlo ya Obadia estate ya enyoma ya Obadia ngakyo konye kwana ingo ja kumanya maona kirende metaba mangana abantu bere to nya kuingiria tikuma jawa ma ndale asebale ane nyino mo itingo manya mangana ndego chimemo no lakini ma itenga bado nero mongino mo Obadia ona ne karmo kwa nere na kwa ko mo approaching mo Obadia baka bono mo tambuite nero mongino Obadia na ndi na bali guitabira nabo bali guitabira singenjo yes one kara karwajire ni she na bantu ange bali kumanya kiara bantu amonta kuka kera ninje kera okero no mongino otebanga kibe kana takujinga niga ngonye twa namo saba na njina likimbwa ta namo okonyeka family ende go chanka aron koli kwa lengo bakonyi kuruo erie nane aba muraba muabo abantu banka ga koli kwa lengo bakonyi kuruo ro bwanchire ndeons ya na ligi barabo kera no na te na ko nya ko ori singa jabone mai tenga bali buya bara nya ko konya ya ko bona bu bali ko wenda ko konya bando muramaro
tari njare communicate wono nyote muswati mwa communicate na wate bire gana alright biamono nande kitora ganima solia na bato koligia asenga kiende onsi etorenga obadia oletirwa senke sawa biamono mwalimu hello wegule buna akwanire so fankiora crown to chikokora ekinda kolire litanga ndoko bakera ngambi yabarari kiagera gwetero bararia abantu abange ba understanding obumaene obutombura iga gwakaine obadia abantu abange kibabwato wanchokuya abongo benda kwaboria bagenda gusira iga akuna ndi naboria gwetero barari gwaino tutware time frame erenke sigatokole umuchando yiga if possible twana 24 hours kero ndo bwato gutagete gusira abe no mweshimiwa abe no muntu ndo kawaida tetotomo bokonyo gwaito rero iga na mambia egeto abantu ribotinga amana baria twakore bill egetutika tino kwa komanda na kama ndio kaigo mararia kwa naba yaba abamos baraiga tunashukuru inde toligere kamera ilia wate bado governor na ebo rule 100 okugani bado ngogenderera na bara ibali bande ba pledge yeli balete chibese elio obadia letu gaiga kwana na bara street ojialia kwandira governor kwandira na bande bonsipi tokole kurugaiga kurwa sai gato chikoya biamono namate tubeke request ya aba abara ibaito bonsi the political class abara asabale as a national leadership bonsi p baigweteri ogeriga na bote kwa bori kwa niaba ya baminto bonsi nga tuwatira nasenga jokoranga obadia weniwe na mbaibere mboli ya county government led by our honorable Simbarati na baraibaye na abantu bonsi pe wanjokuya from Kisii County and from without na baruba swaime egere 20 pito ribo elimu azokoranga ya nyare kandire obadia anyway ikoka but still we are still playing that you continue supporting us until that very day that our brother will be laid to rest biamono abana mintonto gwancha tokolere gagu until next time it's okay and obadia letu iga ai ni gutu 20 pito tenga bona tumubekire lika tokubeka litoke na ba teko bia na ba tiga tokole kurwa saiga mwancho muligere nabo igo mo tegereria ndo cia sore ya tokole kurwa chinse mejiga motonyoni chinse mochia masimba biamono nanti gamba kirenga biamono nabo ige namba yo mwalimu iga nkonyebeka tora se screen naga gusto konyebeka screen siba siro bwate nke ibiresa abara ina bakora ibintu bado binge bigendereta somochio nabaro abo matanga kubangwa nebintu bindi asonge nje mochio tubwati muntu mochio bible mbayo abana mbayo bamwe abogaiga nyomba teyo abantu tigatoteme komenya amo asige ntukerikero roro twasanga egesangio eli abantu bakonyeka asoigwete lingana na wasira nabo ali ko baraisi otyo mo oigole na kurwa tairenga kora gochanga igarengereti nga bokonyi mbogo toka nakero ko igugo igomini ngati maitinga kimosbati mwa kolete amweresete nabo igo mwalimu kwa ngereste gaiganga neba yarenge mbalengale ne community tigatotemenga ase tokonyara twatema guikanange ase kenyoro nabo mwancho muligere tigatumira na somogano gocha makna nikoroku next time nkole nkinga goinkoira na gaiga nakero togocha ko roto tumubiri bobadia nashukuru biamana